Sa yaca i Jisu, na yaca ni bula, na yaca ni tucaketale mai na mate. Keimami sa vakacabori keimami yani vei kemuni, ka cavuta na yacana na cauravou, Turaga ni tauri koya me nomuni, ena bula ena nomuni matanitu. Ni bokoca na neimami ivalavala ca. Vosa vakalougatataka na loma ni matavuvale, vosa vakalougatataka na veiwekani. Keimami rawa ni vulica na neimami lesilesi kece ga. Keimami vakacabera na masu ka cavuta na yaca talei, na yaca rekitaki, na yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Jisu. Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keda sa na mai vakaotia vakalotu na noda cakacaka yalo, noda talaca e dua na wekada dina, e dua na weka ni Kalou. Na tubu ka susu ena loma ni tikotiko vakaturaga, ena nomudrau itikotiko ni veivakarautaki, o nodrau sa mai kena itaukei tiko. Ka tiko tale ga kina na itikotiko ni qaravi Kalou ena loma ni valenilotu vakaturaga e Vatuyalewa. Sega ni ka rawarawa ni da talaca e dua na noda ka talei, dua na wekada dina, dua e susu ka tuberi ena keda maliwa. Sa mai biuti keda ni se gone ga, e sega ni ka rawarawa. Ia au sa kerea tiko ena sokalou oqo, eda kakua ni gadreva meda tarova na lewa ni Kalou. Eda ciqoma ena vakavinavinaka. Sa kaya oti tu o koya ena nona vosa, na solia ga o Jiova ena kauta tani tale. Sega ni tukuni ni solia e dua na gone, ena qai kauta tani ena gauna sa malumalumu kina ni sa kala na nona siga. E sega ni vakaiyalayala na nona veikau lesu o koya, me vaka eda kila ni vagauna na ka kece ga. Meda raica na veivosa eso. Oqo e noda na bula. Keda da tauvimate, keda da rarawa, keda da lomabibi, keda da nuiqawaqawa, keda eda rere. E noda na veivosa vakarautaki eda wiliki ena gauna ni noda lotu ni veitalatala. Kakua ni rarawa, e kakua ni rere niu sa tiko kei iko, kakua ni taqaya niu sa nomu Kalou. Au na vakaukauwataki iko, ia au na vukei iko, au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Ni ko lako ena loma ni wai, au na tiko kei iko, kei na loma ni uciwai, ena sega ni luvuci iko. Ni ko sa lako ena loma ni bukawaqa, ena sega ni kani iko, ena sega tale ga ni kati iko na yameyame ni buka, ni sa i au ko Jiova na nomu Kalou. Eda qarava na Kalou ena masu. Tara keimami na mosimosi ni neimami bula vakavuvale, vakaveiwekani, vakadra. Neimami dau veirai ena veisiga. Keimami sa tiko ga ena kedra maliwa na veika e raici ka dau vuca. Ni torovi keimami mai, Tamai keimami tawaraici ka tawamudu. Keimami dui rogoca sara na nomuni vosa ni veivakacegui. Keimami vakacabera tiko na neimami masu. Kerea me mudre na cagi ni Yalomuni, na Yalo Tabu, na Dauniveivakacegui, na vu ni ka dina. Vakaukauwataka tale na neimami vakararavi kei na neimami nuitaki kemuni. Vakataudeitaka na neimami vakabauta ka sotavi keimami vakayalo. E neimami mai tinia tiko na neimami cakacaka loloma vua na nomuni cauravou ena siga edaidai. Kakua ni keimami lesu ena rarawa, keimami kakua ni lesu ena oca, keimami kakua ni lesu ena dua na sala tani. Sa gauna vinaka ni neimami tiko me keimami vakatusa na neimami malumalumu e matamuni, ka buluta vata kei na nomuni cauravou na neimami malumalumu kece ga ena kedra maliwa na wekai keimami. Me rawa keimami rawata tiko na nomuni vosa ni veivakacegui. Keimami lesu tale ga ena dua na kaukauwa vou, mai tomana na neimami itavi ena yalo ni reki, ena yalo e vakararavi vei kemuni, ena yalo e vakanuinui, ni oni na kaci mai na Kalou, keimami na tu ena vanua dodonu ka waraka na nomuni matanitu, ena yaca i Jisu Karisito, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Koya na vakavinavinaka, da gole vua na Kalou ena vu ni yaloda, ni da na lagata tiko na sere ka da vakabauta ni tiko kina na Kalou ka tiko vata kei keda o koya ena veitalatala oqo. Na sa vakalevu. Na vosa vakaturaga, na vosa tiko ga ni vanua vakaturaga, vanua seu. Gone turaga Tui Calaga. Vosa ena loma ni matavuvale kei na nodra itavi na qase ni lotu. Vakadeitaki vei keda na nona bula vakayalo kei na veika e tu ena nona bula na cauravou oqo. A sega ni dau tukuni ena veigauna ni nona bula. Sa tu ga mai me balolo ni vakanananu vei keda me yavu vinaka duadua na noda sema veiwekani kei na noda semati keda vei koya na itaukei ni bula, ni bera ni qai yaco mai na noda gauna meda lesu yani vua na Kalou. Turaga na marama, veiwekani, yaco mai na mataka nikua, ka mai vakacavara cakacaka vakawekana sa mai kacivi au ena bula. Au sureta gone Tui Calaga me dua na vosa. Sa tukuna vei au meu sa taura ruarua ga vosa, vosa ni vanua, na vosa ni vuvale. Vakarauia tu vakavanua kei na rau tu veiwekani. Mani solia mai vei au meu sa vakayacora. Keitou dau vakavinavinaka ena mataka nikua. Vakavinavinaka vei kemunu turaga, marama, vei kemunu sa sema drani, veiwekani, kemunu yaco mai na yakavi. Keitou dau vakavinavinaka. Vinaka vakalevu sara na nomuni lako mai, vinaka vakalevu na nomuni solia kemunu, iyau, nomuni gauna, vei au vuvale. Kemunu yaco mai na siga nikua me vaka ka keitou sa mai toka kina na loma ni valenilotu i Vatulewa. Sa mai tara e dua wekada, dua lewe ni vanua o Vulaga. Sa mai tara vakadua ena mataka nidai. Sa toka kina vakavinavinaka levu sara na nomuni yaco mai vakalevulevu na mataka nikua. Ena vuku ni vuvale au via vakamacalataka kina vakalailai e cake ni bula kei na veika eso ko nanuma ni yaga me keta na kila tiko ena mataka nikua. Matai, ko cauravou ka mai koto no ia dau kilai levu tu ga na yaca Ru. Levu gauna dau toka i vale, dau lako mai taro, ko Ru, ko Ru. Levu sara e toka kila tu e yacana dina. Levu tu ga era kila na yaca Ruata. Lako mai a vakatataro mai vanua tani, ko cei ko Ru? A cauravou, cauravou o Neori, Neori Vulavaka. Mai yacana dina, cauravou ni Vulaga. Ena vuso Monera, mataqali ko Qilo, na koro Monera. Tu vakavanua e toka na mataqali ena yavusa Tui Monera, na koro vakaturaga Monera. Kai dua vei ira sa mai talaca ena siga nikua, na matata veiwekani ena draki ni nona bula. E sema o na itubutubu marama, o Mereani Radinibau, marama ni Tailevu. Ena yavusa o Saumatua, ena totoka Sawa, ena mataqali o Sawa, ena totoka Vunikarika, na koro o Daku, Tailevu. A na vanua e wasea kina o Isulu, ko a cauravou ka mai talaca tiko na kila ni sa na matata. E vasu ina koro o Daku, na yavusa o Rotakala, na mataqali o Nawakana, ena itokatoka Vunikarika. Raica veiwekani era sa sema, sa yaco mai nikua, e rogoca ka lasutaka kina ni sa mai kacivi na bula. Vei tu na valela e vica ka me baleta bula nei Vulavaka. Qo raica e cauravou vakaloloma tu ga na irairai. Cauravou malumalumu tu ga. Cauravou rairai ira vata kei na cauravou era tu e cauravou malua tu ga. Ka mositi au kina cauravou e kei na cauravou maqosa. Maqosa na dau vakatulewa. Cakacaka taucoko sara e rawa ni valata. Tara vale, vala livaliva, se cava ga cakacaka e vala. Ke cauravou malumalumu e rawa ni valata. Me yacova sara e takisi ni mate ka sa mai vakatotolo kina. E taya odra kisi, me yacova na odra, era sa mai taya kina na kisi, kuria ga na ilala. Sa mai koto na kina. Me kaya tiko na matanitu e vica ka e valata na vuli ni bera ni leqa, vakayalauti au tu. Dua, kaya mai vei au na dasi, ke kacivi ira a weka, kura veiwekani taucoko sara, au kerea na veivakasalataki. Lako mai kacivi ira a vugona, ko taucoko sara a wekana ra voleka. Me valata dua na veivakasalataki na vukuna. Vara, kaya vuka ke dua e borisi tu kina dua mena. Me yalovinaka sara me vakasavasavataki kina, me ciqoma tu vei koya me na vakavaka. Me yaco na lotu, kerea mai vei koya me mai vakatusa na nona bula ena lotu. Mai lako mai. Ka cei rau qase vakacegu ena gauna ka soli bula kina. Ena qase na tutu ni lotu i Rotuleo. Mai vakayacora kina na inaki. Me vakatusai koya. Mai vakatau oti sa ciqoma koya, io, sa valau oti me taucoko. Au via kaya tu ga na mataka nikua e so ka e vakavulici au kina. Kena tu loma ni vuvale, keda tamata e so gole, keda tamata e vosa ga vakadua. Ka e sa kaya e sere, sere. Ka sa vuta kina, sa vuta. Ke dua na sa via valata, vakaivei na dredre, ka vuka ena rawa. Dou vakaraica tu na nona bula, e levu vaka e. Ka dou vakavulici au tu kina ko koya. Raica, mawe ni ligana na tu loma ni tikotiko Rotuleo. Ra vakalelevu tu ka e mawe ni nona cakacaka tamata malumalumu, sa butaka tu. Vakadredre tu ena vei au meu ciqoma. Au yaco mai ki na loma ni tikotiko sa ka sa veiwalitaki, sa vaka sa talaci au ni tikotiko ya caravu ni sa tuba. Sala. E vaka ni tiko ga na nona vuravura Kalou. Ka tiko bau sara dua na ka lewa. Ka taucoko sara lewa Kalou. Ka na ka au via kaya vei keda na mataka nikua. Raica ko Ru, mai rau kila, kila kina. Ena kama sa yaco mai. Sa mai raica a vanua ko sa mai no kina. E vaka e oti ni vica tale na valata i valenibula. Tai ni kerekere. Yalovinaka sara. Ia e tukuna vei Tatio. Me qai vakaoti e toka ni talatala. Oti na ka me ka valata tiko sa valata tiko vakavo. Oti na ka. Loloma yani vei ira veiwekani taucoko, ka nei. Ora mai cake. Au sa mada na ilakolako keta na lako taucoko kina. Nomu. Ai oti ni vica tale na valata. Au sa nuitaka na mataka nikua vata. Ena vakavulici keimami. So meca lalai mo dou valata tu ena loma ni vuvale, ka tiko ena tou vuvale, so gona e vakaninivaki sara, so gona e vakaloloma sara na veivalata. Mai na loma ni 40 yabaki, yabaki 40 ka leqa tu kina. Loma ni 40 yabaki, e 40 yabaki ni bala. Ena veiyabaki na dua gauna me na bala kina. Ena veiyabaki na dua gauna me na bala kina. Na coma mai moni yabaki sa oti sa veitaratara na bala. A veivalenibula sa kaya vuniwai, ko iko tamata iko sa bula tu vakaivei? Sa bula tu vakaivei, muto, sa levu, sa curumi wai, sa cicila, garagara, sa feito. Vei mai tini ya na mataka nikua, beka na tiko lewa ni Kalou, kaya vei koya. Ka sa lewa Kalou, sa lewa na Kalou. Na vale na turaga marama, ko vula, ka soli bula, ki vua na Kalou, ka lesu vua na Kalou. Ka e weka, kacivi keta nikua, me ta mai raica, sarava, ka tavulia dua siga ena wakai. Ka tamuria na lako tiko ena veigauna taucoko sara, kei mate, ka wekamu ka na tawa biu tiko vakadua. Me cova gauna sa tarai iko kina, ke vula sara. Tucake. Ena vuku ni vuso vulaga, vuso monera, loma ni vuvale. Tou da vosa lekaleka, rara sara. Ena vuku ni somo i soqo ena mataka nikua. Sa vosa na kina. Turaga na Tui Vulaga. Sa na turaga na Tui Moceira. Sa tu sa tale na turaga na Tui Naiki. Sa tale ga kina vei kemuni na veiwekani, o ni sa tu saka ena noda lotu bibi, na noda lotu ni veitalati. Sa mai talata sa tu kina na wekada. Tiki ni noda dra, ka tiki ni noda vuvale. Au tucake ena mataka nikua meu cavuta vakalekaleka na veika vakalotu se na noda itutu vakalotu na wekada koya sa mai kacivi ena mataka nikua. Ena imatai ni Timoci na kena wase 4, ena tikina e 12. Me kakua ni beci iko e dua ni ko sa cauravou. Ia mo yaco mo nodra ivakarau era sa vakabauta, ena vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena lomadina, ena yalo savasava. Ko Ruata, e vaka itutu sa rai cavuta tiko turaga na nona itubutubu. E yaca kita kilai koya levu kina. E dusia vakavinaka tiko e itukutuku e kaya ko Timoci ena mataka nikua. Nona itovo ni bula, nona ivakarau ni bula, ivakarau ni veiqaravi kei na cakacaka e qarava vaka kita sa rogoca tiko ena mataka nikua. Nona ka sa mai soli bula ena loma ni lima vakacaca yabaki sa oti ka yacova sara itutu vakadauqarava lotu masumasu. Dua cauravou ka sega ni dau via calata me dau qarava na itavi. Au kila na iotioti ni gauna e sa kacivi kina yacana ena ika23 ni vula o June. Na loma ni yabaki e me sa mai qarava na itavi, sa lako mai a turaga na nona itubutubu sa mai kaya, sa taroga mai ko Vulava, sa vesuki ena ivalu ni tauvimate. Tou vakavinavinaka kina ena mataka nikua, e dua cauravou e vakajinijinitaki ni koya ena nona itovo. Vakajinijinitaki ni Karisito na nona ivalavala. Na ivakarau ni nona bula, na ivakarau ni nona veimaliwai. Tucake tiko ena mataka nikua, au vakajinijinitaki na beta ni keimami a susu vata. Keimami a dau veitokani vata tu ga. Ka tiki tu ni neimami bula, keimami dau veimaliwai. Keimami dau raica ni gauna e sa dau yacovi koya kina o na baca ni dau tauvi koya cegu ji. Sa dau duri lako ga vakamalua. E dua cauravou e vakaraitaki na rairai ni loloma ena lomana. Ka lailai a na vosa e dau vakaraitaki na ni keta vosa yani kina sa qai dredre tu ga vakamalua. Ka vakaraitaki na tu e rairai ni lomana, rairai ni nona veiwekani kei na rairai ni nona lotu. Au vakila tiko kina ena mataka nikua ka e dusia tiko ko Timoci, au via vakabibitaki ga kina. A veimeca e sa dau valata oti ko Vulava na loma ni tai tikotiko. Ke daru vuki sobu yani na turaga itubutubu sa toka lako Vulava. Ina tou matasere sa to dau leqataki na tale ka tou sere ni sa na ko Vulava ga. Sa na rawa ni na taura taucoko toka e tou base ni vuli sere. Sega ni dau vakaweleweletakina me dau gumatua me lako mai ki vale ni lotu. Dua tikina bibi e dau vakabibitaki na nona raica me qaravi vakavinaka tiko a cakacaka ka mai biuta noa tukana. Nona mai vulica noa sere e loma ni valenilotu e dua ka dau tuta kina tu. Ena veigauna taucoko e dau vakusakusa mai ki valenilotu me mai toka. Baleta e dau leqataki na toka ni dau lelevu vei keimami, keimami dau bera mai. Ia ni sa toka lako ko Vulava, sa to leqa e tou sere na tou loma ni valenilotu, baleta ni ko Vulava ga e rawa ni na besetaki na taucoko toka e tou sere na loma ni valenilotu. E dua ivakarau ni bula keimami raica kina, keimami sarava na ivakarau ni bula e bula kina ko Vulava. Me vaka au sa cavuta tiko ena mataka edaidai, e vakaraitaki na nona bula, sega ni vosa vakalevu. E vakaraitaki na sara ga ena gugumatua ni cakacaka, ena itavi e valata, ka vakaraitaki na tu ena draki ni nona bula. Sa dua gauna keimami sa veivosaki valenilotu me sa toso cava vakalailai cake mai vakaia e tuba ni valenilotu. A sega ni yalolailai ko Vulava, ko koya ka toso e tu mai e tuba ni valenilotu, ko koya ka toso cake toka mai. E tikotiko ni lotu i Vatuyalewa, era ma veivosaki ga turaga. Mera saga mera sa veisautaki na wetokapa ni valenilotu, vakavanua na rai, nu sa na raica tiko ni sa lalaqa mai cicila ni vanua ka sa turu kina valenilotu. Tucake ko Vulavā, ka kauti ira mai ena ilala, ka ra veisautaki na kapa ni valenilotu na loma ni toi tikotiko. Sa vakaraici kina tu na itovo, ko na ivalavala, na ivakarau, na vakabauta, draki ni bula e susu kina. Me vaka keda sa rogoca tiko e itukutuku ni vanua kei na itukutuku ni vuvale ena mataka edaidai. Kau cavuta tale na itukutuku ni nona veikilai vakayalo kina o na Kalou. Ka sa ra cavu tu mai na turaga itubutubu era mai cavuta, ka ra mai kaya me sere ena vuku ni lotu i Vatuyalewa. Ena rai vavakoso lewe ni lotu. Mami sa cavuta vakavinavinaka vei iko ena mataka edaidai. Na vakalevu a dau qarava lotu. Na vakalevu a dau maroroya cakacaka i Karisito ko kacivi kina. Me yacova na gauna o sa mai baca kina, ko a sega ni yalolailai, ko qarava tiko na itavi. Sa vakanuinui vinaka a lewe ni vavakoso i Vatuyalewa. Cagi donu tu e lakolako. Me vaka veivosa keimami sa rogoca ena mataka nikua. Lakolako ko na lako kina, keimami na lako taucoko kina. Kalougata tu e lakolako, lako ena vakacegu, me nomu yalololoma ni Turaga. Tiko saka na gone turaga na talatala qase. Tiko saka na gone turaga na Tui Vulaga. Tiko saka na gone turaga na Tui Monaira. Tiko saka na gone turaga na Tui Naivi, ni tiko saka na veiwekani. Eda mai soqo ena vuku ni noda talaca saka na wekada ena mataka edaidai. O tucake mo cavuta na vosa ni lotu ena mataka nikua. Sa vosa kina kena liu. Ia sa vakalevu na sere. Me da cuva ena masu. Keimami yalo vakacegu na nomuni talai. Keimami yalo vakacegu na veiwekani. Keimami lomatarotaro ena mataka edaidai. Keimami yalo vakacegu. Sa vakataudeitaki vei keimami ena loma ni nomuni vale. Vica na veika ena guiguilecavi dredre kina na nomuni cauravou. O ni a solia ga mai, a dau masuti kemuni, ni sa rogoca tiko na nona masu, ni kila na veika e tu ena nona bula. Na gadreva me bula vinaka, me cakava vinaka na nona cakacaka. Ia ni sa rairai lewa na Kalou. Rauta na nona tiko e vuravura. Mo ni sa saumi koya ena vuku ni nona bula tauvimate, nona bula lolocaka, dau rarawa voli. Ena vuku ni nona cakacaka ka tu mai na mawena, keimami sa nuidei kina ni ni sa kauta na neimami Kalou mo ni lai saumi koya ena isau cecere duadua ka na sega ni oti ena nona bula vata kei kemuni. Keimami nuitaka ni vica na veika lalai sa cavuti era vakadinadinataka na nomuni tamata ena loma ni lotu, loma ni vanua kei na loma ni vuvale. Sa rairai nona tiko na Kalou ka o ni cavuta ena Maciu 25, tamata vinaka ka dina, ko sa dina na ka e vica ga. Au sa lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu, curu ki na marau ni nomu Turaga. Sa rauti keimami vakavinaka na itukutuku talei me baleta na nomuni cauravou o Neori Vulavā, ka ra kilai koya ena yaca Ruata na nona itokani. Sa na sega tale ni na lesu vakarua mai na gauna. Sa na sega tale ni rogoci na domona. Sa na sega tale ni rogo na nona ituki ni cakacaka vakamatai ena dua na siga. Ni sa tauri koya me nomuni Keimami sa cavuta ga na neimami vakavinavinaka, ka cavuta vata kei na yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Au tuba vei keda totolo tiko na gauna ni matanitu ena vuku ni vanua ena lai maroroi kina na yagona na noda cauravou. E vica ga na, rua beka ga na tikina leleka au vinakata meu wasea vei keda. Kemuni na Turaga, sa i kemuni na neimami tikotiko ena veitabatamata kece ga. Sa bera ni tubu na veiulunivanua, sa bera na nomuni bulia na vuravura kei na veivanua. Kemuni na Kalou e sega ni tubu ka sega ni mudu. Tautauvata e matamuni e 1000 na yabaki kei na siga e nanoa ni sa oti, ka vaka ga e dua na tiki ni bogi e veivuke yadra kina. E vakadeitaka vei keda na veiwekani na daunisame na nona tiko na Kalou. O keda kece eda tiko ena nona tiko na Kalou. O yau, kemuni na wekaqu, na gauna au se dua kina na cauravou lailai sara ena nodatou koro e Kalabu, au dau nanuma tu ga ni o koya ga na noqu koro. Au na bula mai Kalabu, dua na siga au na lesu tale yani vua na Kalou ni tiko ga e Kalabu. Au lakova na kena gaunisala soso, au sisilia na kena uciwai keimami dau veilasamaki kina vakaitabavata. Au kania na kena kakana ka keimami dau marautaka na gauna ni vuata e Kalabu. Au tu ena kena ivavakoso lotu. Au dau duri tale tu ga ena so na bati ni davuki ni ra sa talaci eso na wekaqu ena nodatou koro vakaturaga o Kalabu. Au raica tu ni o koya ga na noqu bula. Ena dua ga na siga niu tiko ga e Kalabu, au sa na mate tale e Kalabu. Sa qai toso na gauna, au sa qai vakadeitaka tiko kina na nona vosa na Kalou, ni sa sega na noda koro eke meda tiko vakadua kina. Eda sa waraka tiko ga e dua ena rairai mai. Qai toso, sa qai kacivi ena cakacaka, au vodo na waqa, lako yani ena vica na yanuyanu au vakailesilesi kina. Au curuma na loma ni colo, au toka vakalailai ena so na yasa ni koro levu mai Namuaira. Au sa mai tiko tale e Navuso ena gauna oqo. Sa vakadeitaka tiko kina ni sega na noda koro eke meda tiko vakadua kina. Eda sa waraka tiko ga e dua ena rairai mai. Se da bula vinaka, se da tauvimate, se levu noda silini, se sega bau noda silini, keda, se vakacava totoka na noda itikotiko, kakua sara ni guilecava. E levu na gauna, e levu na noda ituvatuva, eda sega ni dau vakarautaka na gauna eda lesu yani kina vua na noda Kalou. E gauna vinaka meda toso mai vua na Kalou na gauna oqo. Au vakarorogo tiko na itukutuku ena mataka edaidai. Au vakadeitaka tiko na noqu vakabauta niu vakataroga tiko na loma ni Kalou me baleti Ru. Sega, a Kalou e vakarautaka na tagane oqo me daru mai vulica kina na nodaru ilesilesi. Ke sega ni davo koya na macawa oqo, e duatani sara tu na itovo noda rai, duatani tu na veika eda tuva, eda vakanananutaka. E vakatu vakaduataki kemudrau na wekaqu e Vanuaseu kei na kena dra ni veiwekani. Keda sa rui totolo tiko vakalevu ena veika tale eso eda taleitaka ena bula oqo, nanuma tiko ni na dua na siga ena yaco mai kina vei iko na lewa ni Kalou, me vaka sa kacivi kina na wekada lomani oqo ena siga edaidai. Kena ikarua, tukuna o koya, kakua ni rere niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni taqaya niu sa nomu Kalou. Raica, au na vakaukauwataki iko, ia au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa bau dina. Eda vakabauta tiko e dua na Kalou sega ni se druka ena dua na gauna. Eda vakabauta tiko e dua na Kalou e dau veivuke. Dau nona itovo na veivukei. Vukei keda ni da malumalumu, vukei keda ni da sasaga, vukei keda ni da tiko leqa. Eda vakabauta tale tiko ga e dua na Kalou e dau vakaukauwataki keda, kemuni na turaga kei na marama. Sa rauta me tukuna o koya, kakua ni rere niu sa tiko kei iko. Eda vakabauta tiko e dua na Kalou e dau veitokani. Ke sega mada ga ni dua e tokoni iko, kakua ni o nanuma ni sa sega tale na wekamu ena bula oqo. Ke sega ni dua e vukei iko, kakua ni nanuma ni ra sa cati iko na wekamu. Ke sega ni dua ena vakaukauwataki iko ena ilawalawa oqo, nanuma tiko, o koya na Kalou eda vakabauta E nona cakacaka o koya me tokoni keda. Tukuna o koya, sega ni tokoni iko ena dua na nomu iqaqalo, se tokoni iko ena nomu vakasama. E tukuna o koya, au na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Sega ni liga lasulasu, sega ni liga malumalumu, sega ni liga dau dusi, liga e dau veitokoni. Kemuni na turaga kei na marama. Au via vakadeitaka ke dua na itukutuku nei Neori vei keda na siga edaidai. Noda vakasaqara na loma ni Kalou, na koro, na yavusa, se na itokatoka, se na vuvale, se na isoqosoqo lotu, se vale ni lotu, se na lewe ni lotu. Ra vakila tiko na lewena na nona tiko na Kalou ena koro. Era dau veilomani. Sa i koya sara ga ya na nona tiko vata kei ira na Kalou. Au via tinia tiko ena mataka edaidai niu tukuna, na lotu sa i koya ga na noda sa vakila ni sa tiko na Kalou. Mo da vakila kina ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Kemuni na turaga kei na marama, na toso cake kei na tubu vakatotolo ni veisoqosoqo lotu e Viti edaidai e dusia tiko ni ra sega ni vakadeitaki ira tiko o ira era toso tiko ena veivakavuvuli vakalotu, ka sa voleka ni sivia na udolu na ivakavuvuli vakalotu. Se na, ia, na ivakavuvuli vakalotu, na lotu ena noda vanua lailai o Viti, ena keda maliwa na iTaukei ena gauna edaidai. E dusia tiko, sega tiko ni se vakilai ena bula ni sa tiko na Kalou. E rawa ni da lotu tiko ena dua na valenilotu ca. E rawa ni da tiko ena loma ni dua na vuvale e dravudravua. Ia ke sa dei tiko na noda vakabauta na Kalou, sa i koya sara ga ya na nona sa tiko vata kei keda na Kalou. Au vakabibitaka na cauravou oqo, sega soti ni bula vinaka tu o koya. Sega beka ni totoka sara tu na vatukai ni kena irairai. Ia sa vakila tiko o koya ni sa tiko vata kei koya na Kalou. Na itukutuku kece e baleti koya, ni liga koya tiko na cakacaka ni Kalou ena nona bula. Au vakadeitaka ka nona itukutuku tale beka ga na cauravou oqo vei kemudou na wekaqu ena vanua qaqa, vanua vakaturaga, vanua dau vakatetei lotu, vakatubu lotu, ena loma ni noda lotu, na vanua vakaturaga, vanua sevu. Na lotu sa i koya na noda vakila ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Au sega ni tukuna baleta niu italatala qase ni lotu Wesele. Au sega tale ni dua na moto, sega tale ni dua na ibole cecere vei au me vaka na noda ibole ni lotu, na lotu Wesele. Ka kunekunetaka na turaga, ka kunekunetaka na ivakavuvuli lotu Wesele. Ka talei duadua ga, sa tiko vata kei keda na Kalou. Sega ni ka e baleta na yalo ga. Sega ni ka e baleta e dua tale na ka ni matanitu ni Kalou. The best of all is God is with us. Ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Me nomuni masu ena veigauna. Me nomuni inuinui ena veigauna. Mo ni marautaka ena veigauna. Se da tauvimate, se da bula vinaka, se da luveniyali, se da vakaitaukei, se da cecere, se da lolovira, ka talei duadua ga ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Tamai keimami, sa savu ka vakacegu na yalo i keimami, ni o ni tiko vata kei keimami edaidai. Na vosa ni veivakacaucautaki keimami rogoca, keimami vakavinavinakataka ni o ni tiko na Kalou, ka o ni vakarautaka na veivosa eso e cavuti ena loma ni vuvale vei ira era veisusugi. Sa vosa ni vanua vakaturaga, vanua sevu, kei na kena dra, kei na kena veivuvale vakaturaga. Vosa ni nomuni lotu sa dusia e dua na bula yaga. Sa mai tiko vakalailai ga. Dredre. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cauravou. Sa mai dusia e dua na lesoni cecere ena keimami maliwa. Keimami rawa ni vosota na ca me vaka na sotia vinaka i Karisito. Ni tauri koya, ni maroroi koya, ni qai sobuti keimami mai na nomuni vakacegu. Keimami vakatusa tale ga na neimami bula. So beka na vosa keimami cavuta, so na dusi keimami dusi kina, so tale ga na neimami Kalou na itovo keimami vakayacora vua na nomuni cauravou. Keimami kerea mo ni kauta vata yani ka buluta vata kei koya na neimami malumalumu. Malumalumu ni vuvale, malumalumu ni soqosoqo lotu, malumalumu ni vanua vakaturaga, vanua sevu. Keimami talaca vata kei na nomuni cauravou ena vanua o ni na tauri koya kina ka vakasavasavataki koya, ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. sa qai ciba, ka sa tu ga ena liga ni Kalou. Da sa qai buluta na yagona soso ki na soso. Ki na qele. Luku kei na luku. Da sa nuitaka ni sa tiko vakaidina ena bula tawamudu ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Me kakua ni rarawa na lomamudou, ni sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale i Tamaqu. Ia kevaka sa sega ni vakakina, au sa tukuna vei kemudou ni sa na lako vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka au sa lako vakarautaka na tikina me nomudou, na qai lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Ko cei me tawasei keda mai na loloma i Karisito? Ka rawa li, se na yaluma, se na dauveivakacacani, se na dausiga, se na luvawale, se na dauveivakarerei, se na iseleiwau? E segai. Ena ka kece oqori sa gumatua sara kina ena vuku i koya sa lomani keda. Ni sa kila vakaidina sa sega ni rawata na mate, se na bula, se ko ira na agilosi, se ko ira sa liu, se ko ira sa kaukauwa, se na veika sa yaco edaidai, se na veika sa yaco e muri, se na ka cecere, se na ka titobu, se dua tani na ka me tawasei keda mai na loloma ni Kalou sa tu vei Karisito Jisu na noda Turaga. Kerea meda sa gole vua na Kalou ena masu, meda sa masu sara mada. Kemuni na Kalou bula, na Tamai keimami vakalomalagi, na nodra dauniveivakacegui na yalo rarawa, na nodra vakaukauwataki, na dau vakaukauwataki na yalo malumalumu. Mo ni vagolea mada vei ira sa tagi tiko edaidai, ni sa takali e dua na wekadra lomani, ni vakaceguya mada na yalodra, ka vakataudeitaka na nodra vakabauti kemuni. O i kemuni sa dodonu sara na nomuni lewa, ka sa tawayalani na nomuni loloma. Ni vukica mada na nodra leqa levu oqo, me ka ni veivakalougatataki vei ira, ka ni sa lesu tale ki na nodra dui cakacaka, mo ni volekati ira tiko na Kalou, me tokoni ira ka tuberi ira na ligamuni loloma, ka me sa tubu kina na nodra veikilai kei kemuni, ka me yacova na gauna era sa tiko vata kina kei kemuni ena nomuni serau. Meu sa qai masu, sega sara na yacana ko Jisu na Turaga, sa yaco me noda iVakabula. Na vakacegu ni Kalou sa uasivi kece ga na ka e sa kilai rawa, me sa maroroya na lomada kei na yaloda, meda sa veikilai ka veilomani kei na Kalou kei na Luvena, ko Jisu Karisito na noda Turaga, ka me sa tiko vei keda na nona veivakalougatataki sa vu mai vua na Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, ena siga edaidai ka sega ni mudu. Emeni. Me vakalougatataki kemuni ko Jiova, ka maroroi kemuni. Me serauni kemuni na mata i Jiova, ka me yalololoma mai vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni ko Jiova, ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Me maroroya na yaloda kei na lomada, meda veikilai ka veilomani kina kei na Kalou kei na Luvena ko Jisu Karisito na noda Turaga. Ka me sa tiko sara vei keda na veivakalougatataki sa vu mai vua na Kalou, na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, ena siga edaidai ka sega ni mudu. Emeni.